Meih mbuo mienh jomc mienh njien-youh aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Ngorc nyanc hopv nyei mienh njien-youh aqv. Meih mbuo oix duqv nyanc beuv. Nyiemv jienv nyei mienh njien-youh aqv. Meih mbuo oix duqv jatv. Laaix yie, Baamh Mienh nyei Dorn, meih mbuo oix zuqc mienh huotv zuqc mienh daanh, yaac gorngv meih mbuo se orqv haic nyei mienh. Taux wuov norm hnoi meih mbuo oix duqv njien-youh cangx heix, weic zuqc tin-dorngh maaih domh zingh nyeic zuov jienv meih mbuo. Ninh mbuo nyei ong-taaix yaac hnangv naaic zoux bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh. 16, 17.